Halq bizlerge yahşı baqa, qırımtatarlarğa, musulmanlarğa yahşı baqa. Ve olar bir yaqtan bizim halq, halqımızğa da oşay, öyle adiy insanlar, sıcaq insanlar, öyle laf etkende, öyle içinde bir qara şey yoq. Mında yaşağan halqını din bu kimliginiñ bir parçası ve olar onı qorçalaylar. Pek qıyın edi, çünki Patsientler yoq, tanışlar yoq. Başlamaq kerek, bir şeyler yapmaq kerek, çünki qorantanı baqmaq kerek, inkişaf etmek kerek. Ya da çeburek pişirmege, ya da öz zenaatınen devam etmege. Peçenkalar, konfetler, o er şey, bu balalar küçük olğanda olarnıñ tişleri ğayıp ola. Eñ zararlı bu şeker. Ve şekernen bağlı şeyler. Tişlernen çalışmaq kerek, çaynamaq kerek. Çaynamasañ, problem ola. Biz sizlernen berabermiz. Mında Lvovda oturamız, başqa yerde. Biz bir halqmız ve bütün olğan şeyler, Qırımda olğan şeyler, bu bizim yüregimizde. Ve öyle bir şey isteyim, bir birleşsin bir halq ve bir yerde Qırımda öyle bahtlı yaşasın dep. Taqdir yolları programması Ukrainanıñ ğarp vilâyetlerinde buluna ve Arslanlar şeerinde şimdi biz bulunamız, yani Lvov şeerinde ve nevbetteki musafirimiz tiş ekimi ve faal Ruslan Ramazanov. Selâm aleyküm, Ruslan ağa. Aleyküm selâm. Çoq memnunım bugün siznen qonuşmağa ve bu dülber, güzel şeerde siznen subetleşmege. Men de çoq memnunım siz kelgeniñiz içün. Sağ oluñız. Ve birinci soracağım, Ruslan ağa, elbette ki, biz qırımtatarları olıp, bizim temellerimiz, tamırlarımız Qırımdan çıqa. Siz özüñiz, siziñ tamırlarıñız Qırımnıñ ne yerden? Menim ana-babam Özbekistanda doğdılar, men de Yangiyulde doğdım. Ve babam taraftan Qırımdan İsmail qarbabam Hocikel köyünden, Sıdıqa bitam Mamaşay köyünden. Anam taraftan, Alla rahmet eylesin, qarbabam, Seytmemet qarbabam Aytodur köyünden ve Gülsüm bitam, Alla rahmet eylesin, Oysunqul köyünden. Asılda Qırımda siz nerde yaşağan ediñiz ve nenen oğraşa ediñiz? Biz Aqmescitke yaqın, yaqın Dubkide otura edik ve. Yañı mikrorayon? Yañı Dubki işte, öyle, öyle samozahvat evleri edi. Ve Qırımda men oquvnı bitirdim ve kirdim universitet, meditsinskiy universitetke. Ve on dört yıl çalıştım Aqmescitte stomatolog olıp. Tiş ekimi. Asıl da, şimdi epimiz mındamız, Ukrainanıñ çeşit türlü şeerlerine qırımtatarları mecburiy çıqtı ve bunıñ sebebi, bilemiz ki, 2014 senesiniñ vaqiaları. Asıl da, o vaqıtı, o vaqialar olıp keçkende nasıl fikirleriñiz edi, asıl da episi bunen biter dep tüşüne ediñizmi? Elbette, o zamanlarda kimse bilmey edi, devamı ne olacaq. Ve biz yaşay edik kompakt yerlerde ve qorçalav otrâdlar bizde de ola edi. E, o vaqıt er yerde, Qırımda bile bizim halqımız öyle otrâdlar yapıp, işte, qolundan kelgenini yapmaq tırışa edi. Demek, siz de böyle otrâdlarda iştirak ettiñiz. Bizde de öyle de, men de iştirak ettim, nevbetçi oldım. Ve ondan soñ añlaşıldı olacağını. O zamanlarda çeşit türlü fikirler bar edi, amma mencesine, men fikirim, bu toqtamaycaq, anneksiya olğan soñ zulümlik olacaq dep, men öyle fikirim bar edi. Ya ne içün öyle tüşündiñiz? Çünki biz, eger tarihke baqsamız, Rusiye ükümetten bizim halqqa bir türlü Yahşılıq yoq edi. Ana, anneksiya, birinci anneksiya olğan vaqıt zulümlik edi, soñ bu Stalin olğan vaqıtte sürgünlik, soñ yañı anneksiya ve. Bizim tarihiste, tarihimizde bu Rusiye ükümetke immunitet dayın bir şey, öyle belkim, belkim de öyle nefret o Rusiye ükümetine öyle nu zulümlik ükümet dep öyle bir fikirler bar. Onıñ içün men, menim qorantam anda Rusiye yaşamasın dep öyle dep tüşünceler edi. Ve printsipial çıqtım ondan. Demek, siz 2014 senesi çıqtıñız. Nasıl çıqtıñız, qayda kettiñiz? On sekizinci mart biz çıqtıq, maşinanen oturdıq qorantamıznen, üç balam artında, apayım yanında ve kettik. Nereye barayıq? A, mına, çıqamız. Allah Teala yolun körseter. Ve birincide Kiyevge keldik, anda bir-eki ay oturdıq. Ve tüşüncelerimiz edi Türkiyağa barmağa. Çünki Türkiyada bizim, bizim dayın halq işte bizlerge çoq yaqın til, din ve mentalitet. Ve Kiyevde oturğanda bizim tüşüncelerimiz bar edi Türkiye köçmege ve anda yaşamaq. Amma eki ay oturdıq Türkiyada, İstanbulda ve eñ müim şey oldı ki, tiş ekimi yasaq etilmiş, yabancı tiş ekimi. Demek siz anda tiş ekimi olaraq çalışıp olamadıñız? Çalışıp olamadım, e. Ve ondan soñ Ukrainağa qayttıq, qayttıq ve tüşündik, Eger çalışmaq içün bir şeerde, bir büyük şeerde çalışmaq kerek, amma, misal, Kiyev bu çoq, nu, pek büyük şeer ve o zamanlarda Kiyevde oturmaq içün, kiralı ev tapmaq içün çoq qıyın edi. Donetsk kampaniyası başlandı o zaman ve biz Lvovğa keldik. Mında cemaat bar edi, mında Qırımdan kelgen cemaat, çoq insanlar bar edi bizim qırımtatarlardan ve bir-birinen qonuşa edik, subetleşe edik. Ve bir dostum öyle aytqan edi, o da mında Qırım kafe loqantası açtı ve dedi, mında Lvov bir Köy dayın bir şeer, eger bir yahşı şey açsañ, insanlar bir-birine dağıtalar bu malümatnı, sarafannıy radio degen, da. Eger sen belkim açsañ bir kabinet, öyle de belkim olur, da, öyle bir fikir berdi maña. Ve keldik mında ve tüşündik, nasıl etip bunı köçermege, eger çalışmaq, öz zenaatını yerge ketirmey, ketirmege. Çünki kiralı paranı bermek kerek, qorantanı baqmaq kerek, yaşamaq kerek, elbette. Qıyın oldı. Amma Allahnıñ yardımınen başladıq yavaş-yavaş yaşamaq ve çalışmaq. Nasıl da endi altı yıldan ziyade mındasız, siz içün Lvov şeeri nasıl şeer? Lvov aqqında bizge, teleseyircilerimizge ne ayta bilesiz? Elbette, birden eger insan kelse, o, nu, Lvov ne, o, Tarihiy öyle bir şey. Tarihiy öyle bir şey, bu hristian kilseler, mında öyle binalar bar. Amma musulmanlar az, ne qıdıracaqlar da, öyle, öyle de mümkün demege, amma, nu, men de begenmey edim başta Lvovnı, amma cemaat bar edi ve cemaat olsa bir-birine çalışamız, yengilce ve halq bizlerge yahşı baqa, qırımtatarlarğa, musulmanlarğa yahşı baqa ve kimerde yardım ete, kimerde öyle tek Nu, destek, destek öyle, nu, yahşı halq da, men baqanıma. Eger başqa yerlerden baqsaq, nu, Kiyev şeerinden, Odessa ya da Herson şeerlerden baqanda, mında başqaca halq. Öyle ahlâqiy, böyle sıcaq halq. Biz aslında öyle, nu, spalnıy rayon degen nede yaşayıq, Merkeze, öyle tarihiy yerlerge kimerde baramız. Amma bizlerge bu qıymet degil. Biz başqa dinde, bizlerge qıymet bizim tarihiy binalar, mında yoq öyle. Asıl da siz şimdi añdıñız, Lvov şeeriniñ sakinleri böyle merametligi bar ve aqiqaten biz bu yarım yıl devamında çoq Ukrainanıñ şeerlerini ziyaret ettik ve men de bir qaç kün bu yerlerde şimdi bulunamız ve men de bunı duydım. İnsanlarnıñ merametligi başqaca, daa yüksek seviyede. Siziñce bu neden asıl bağlı? Neçün olar öyle? Kerçekten mındaki yaşağan halq başqalarına baqqanda ahlâqiy ve öz dinde dindar mümkün demege. Bilmeyim neden, öyle çoq öyle faktorlar bar tekserüv etken. Bir zamanlarda Rusiye, soñ Sovet ükümeti bu halqqa biraz sürgünlik ete ediler ve olar özüniñ kimligini qorçalamaq içün bazı bir areket arekette buluna ediler. Ve bu areketler şimdiki de vaqıtte de bar. Ve olar çoq böyle patriotlar deycegim. Ve olar bir yaqtan bizim halq halqımızğa da oşay, öyle adiy insanlar, sıcaq insanlar, öyle laf etkende, öyle içinde bir qara şey yoq, nu, çoqusında. Amma çeşit türlü insanlar bar, çoqusı öyle yahşı insanlar. Ve bizim qırımtatarlarnı körseler, aytalar, a, biz siziñ halqıñıznı bilemiz, mına, biz Qırımda raatqan, nu, raatlanğan edik, öyle deñizlerde qırımtatarlarnıñ evinde yaşay edik, aşlarını aşay edik, subetleşe edik, sizge, size de yahşı halq, öyle bizlerge yahşı baqalar da. Ve siz şimdi añdıñız, olar böyle dindar insanlar, men de bunı kördim, seçtim, biz Rovno vilâyetinden başlap, işte bu tarafqa kelgende, köylerin keçesiñ, kiçkene köy olsa da, böyle beş-altı kilse bar ve körüle, olar böyle turmaylar bom-boş. Demek, adamlar keleler, anda temizlik bar, er şey bar ve bu da meni taaciplendirdi. Başqa ukrainlerge köre, Kiyevde, Odessağa, Hersonda yaşağanlarğa köre, olar dan da dindarlar. Amma bütün Ukrainadan olarnıñ ğaliba farqı bar, olar deyler greko-katolik, rimo-katolik, bu nedir? Mında çoq bar çeşit türlü şimdi, nu, hristian taraflardan. Ve, nu, nasıl, greko-katolikler, rimo-katolikler bar ve başqalar. Amma Esasen olar dinge öyle esasen olar dinge sıcaq tutulalar. Ve işte bizlerge qarşı çıqmaylar, demege. Olarnıñ böyle dinge böyle sım-sıq bağları neden bağlı? Başqalarğa körgende, men bellesem, olar daa da dindarlar. Men bellesem, bu halqın, mında yaşağan halqını din bu kimliginiñ bir parçası ve olar onı qorçalaylar. Sovet ükümetinde zulümliklar, zulümliklar oldı. Soñ şimdiki öyle Rusiye agressiya oldı. O episi olarğa bir ruh taqat bere. Ruh taqat bere. Ve bilgenim qadar Sovet ükümetinde olar öz dinini qorçalamaq içün, öz kimligini qorçalamaq içün öyle çoqça bayramlar yaptılar, öyle din bayramlar. Er bazar künü kilsege kelmek kerek, öyle tasdiqladılar. Öyle çalışma olmay, öyle olarda öyle bir qanun bar, bazar künü. Ve meselâ, selâmlaşqanda olar bazıları dobrıy den aytalar, a öyle bayramlar olğanda Slava İisusu Hristu deyler öyle. Öyle farqları bar. Men soradım bir svyaşennikten, papazdan soradım, ne içün, o dey, dobrıy den kommunistı pridumali dep, başqaca demek kerek, öyle dedi. Asıl da, Ukrainanıñ çoq topraqları Qırım hanlığına ait edi ve çoq topraqlarında bizim ecdadlarımıznıñ ayaqları basqan, amma çoqusı yerlerde bunıñ episiniñ izleri endi silinip bitti. Lvovda, onıñ etraflarında barmı öyle tarihiy izler bizim halqımıznıñ, Qırım hanlıq deviriniñ? Aytalar, evelâ bir mascit bar edi, amma dokumentler yoq şimdi, arhivlerde yoq. Bir soqaq bar, Tatarskaya soqağı, soñ kimer insanlar keler, öyle soyadları bizim soyadlarımızğa benziy, soñ men deyim, Siziñ familiyañız Baqay. Ne dey o? Baqay, bilmeyim dey. Baqay o, baqan dayın, o baqan insan. Ya da horoz, horoz ne, nedir? Horaz degen. Nu, öyle şey ola, olar bilmeyler. Belkim, ecdatlarımız bir şeyler yaptı, o zamanlarda Alla bile nasıl bir, belkim olarında bizim qanlarımız var, öyle dep tüşünem. Ve, nu, bazı bir köyler var, Tatariv degen köyü, soñ kimer adları bizim tilimizge uyğun, oşay. E, öyle, amma men öyle çoq teren bilmeyim şu taraftan. E, bir kitaphaneniñ başlığı öyle bir fikir ayttı, bir zamanlarda Lvov insanlarğa öyle bir seçmek kerek edi eki yollardan. Bir, birisi bu musulmanlar, Qırım hanlığı. Qırım hanlığı, olar dediler, kak privlekatelno, da, bir yılda nalog bere ediler. Yılda bir kere. Yılda bir kere nalog bere ediler ve dinge öyle zorluq yoq edi. İsteseñ hristian dinine qalasıñ. Ve başqa tarafta bu Polşa tarafı, Avstro-Vengriya o taraflarğa baqan, anda başqa din ve er ay öyle nalogi da Ve olğanı oldı işte. Öyle, Demek olar o tarafnı seçtiler. O tarafnı seçtiler, amma men bilgenimi dört getmanlar Ukrainada musulman dinini qabul etkenler. Öyle tarihte bar. Siz ve diger böyle mecburiy çıqqanlarnı Lvov şeeriniñ sakinleri, umumen böyle cemaat nasıl qarşıladı, nasıl munasebetleriñiz tizildi? Bilgenim qadar, birden bu anneksiya başlağanda şeerniñ meri, başlığı Sadovıy, Sadovoy, o, o öyle davet etti, keliñiz bizim taraflarğa, biz yardım eterik sizge, öyle sizde oldı vaqialar. Ve çoq halq mında keldi. Ve olarğa yardım etkenler mında yaşağan insanlar, köylerde, Lvov şeerinde. Men o vaqıtta mında olmadım. Amma men kelgen zamanlarda. Demek, bu endi yarım yıldan soñ. Yarım yıldan soñ. 2014 senesiniñ soñunda. Yarım yıldan soñ. O halq yahşı bizlerge baqa edi. Ve men bir adise yollarım. Men çalışmaq başlağanda öyle arizalar yazdım ve öyle poçtovıy yaşiklerge darqattım. Likar-stomatolog s Krıma yazdım. Ve bir insan telefon aça, dey, mına baqam siziñ familiyañız öyle Nu, başqaca, siz qırımtatarsız, musulmansız, ebet deyim. A, aysa siz içmeysiz, raqı içmeysiz, öyle şey dedim, ebet dedim. Aysa men özümniñ qızlarnı sizge yiberem, tişlerini yasamaq içün. Çünki men başladım öyle dekabr ayında çalışmaq, onda çoq öyle bayramlar olarnıñ başlaylar ve çoq insanlar içeler. Ana, böyle şey bar, olar, olar ayırılalar, bizim dinimiz başqa, bizim mediyetimiz, medeniyetimiz başqa, amma ürmet eteler bizlerni. Asıl da Lvov şeerinde ne qadar bizim vatandaşlarımız yaşay, barmı böyle malümat? Belki de raqamlarnı bilmeseñiz, siziñce, duyğularca ne qadar adam bar? Birden kelgende çoq ediler, amma çoqusı ketkenler ya da Ukrainada başqa bir şeerlerge, ya da, nu, qayttılar, nu, Çeşit türlü şeyler oldı. Ve men belesem, 100 qoranta yoq mında, Lvov şeerinde. Amma Demek az eken, Lvov böyle bir millionlik aman-aman şeer ve 100 qoranta demek Kiyevge köre. Ebet, ebet, az. Eger insanlar bir-birine yapışmasalar, destek olmasalar, bizlerge pek qıyın ola. Ve biz tırışamız bir-birlerinen öyle körüşmege, misal içün, bizde Qırımtatar medeniy merkez var, biz aftada eki kere anda baramız, cuma namazğa ve cumaertesi künü bizlerde öyle qoranta aqşamı dep öyle şey ola, kündüz balalarğa dersler ola, din, Quran oquvı, soñ aqşamüstü qadınlar ayrı, erkekler ayrı, olar da Qadınlar da özleri subetleşeler, öyle seminarlar ola, öyle merasimler birde de, bizlerde de ola. Balalar anda-mında yüreler, nu, etraflar öyle keñ. Ve biz çay-pay içemiz, işte, subetleşemiz. Olıp keçken şeylerni Olıp keçken şeylerni, problemalarnı çezemiz ve bir-birini Öyle problemalarımıznı bilemiz. Eger öyle olmasa, men bilmeyim, ne yapacaq edimiz mında. Çünki bu olmasa, bu bir bizim yüregimizniñ parçası, öyle mümkün demege. Allağa şükür, öyle şey bar bizde. Problemler aqqında añdıñız. Asıl da nasıl problemler köresiz olğanlarını ve olarnıñ çezilüv yollarını nasıl köresiz? Problemler eki taraflı. Birinci, bu maddiy taraflı, çünki Nasıldır yaşamaq kerek. Nasıl yaşamaq, böyle kiralı evlerniñ parasını bermek, nerede çalışmaq, iş tapmaq, qorantanı baqmaq. Soñ, bu, bu bir tarafı, ebette bar ve çoqusında öyle problemler bar. Ve ekincisi, bu maneviy taraftan. Maneviy taraftan bu episi etraf, bu hristianlar, başqa til, ukrain tilinde çoqusı laf eteler. Ve bizim halqımıznı qorçalamaq içün, ebette, bu çoq müim bir problema. Assimilâtsiya mında da, Qırımda da şay, amma mında daa ziyade. Çünki Qırımda topluq edi, topluq edi, anda öyle, nu, kompakt yaşay edik, kompakt yaşay edik, bir-birinen laf ete edik, öyle. Amma mında öyle çoq az insanlar ve bu problema çoq daa büyük, men bellesem. Ve öyle ondayın merasimler kerek bizlerge, bir-birinen subetleşmege, bir-birine destek olaraq olmağa, böyle işte. Ukrainanıñ çeşit türlü şeerlerinde bulundıq, çeşit türlü vatandaşlarımıznen subetleştik ve er kesniñ böyle körülip turulğan maqsatlarından birisi, ukrain yerli halqnı qırımtatar halqınen tanış etmek, biz kim olğanımıznı añlatmaq, bizim medeniyetimizni köstermege, tarihımıznı, böyle printsiplerimizni, qıymetlerimizni köstermege. Sizde de böyle maqsatlar barmı Lvov şeerinde? Elbette, biz ayırılmayıq bu merasimlerden ve qonuşamız mındaki insanlarnen. Olarnı ne meraqlandıra ve bu meraq ve bu meraqlıq daa qaldımı ya da yoq? Çünki bazılardan eşitem, böyle meraq, qırımtatarlar populâr edi 2014, on beş senesi, şimdi endi işte o qadar vaqıt keçti, bu şeyler tekrar suvğan kibi olğanı aytalar. Çeşit türlü sualler bereler. Misal, olar soraylar, sizge yardım etelermi, yoqmı, ya da, misal, ne içün Türkiye sizge yardım etmey, soñ, nasıl, Qırım nasıl alda, qırımtatarlar nasıl alda, zulümlik varmı, yoqmı şimdi, soñ, bizim din aqqında soraylar. Çoq farqlı sualler ola. Asıl da Lvov şeeriniñ qırımtatar cemiyeti böyle cemaat yaşayışında yaşaymı, nasıl iştirak ete? Elbette, biz mında az azmız ve elimizge qadar şey yapamız, işler yapamız. Misal, Böyle bir Advokatsiya Krıma degen böyle bir taraf bar ve çeşit türlü aktsiyalar ola, misal, fotovıstavka zindanda olğan insanların içün ve olarnıñ qoranta içün öyle fotovıstavka bar edi. Soñ öyle marafonlar, aqça cıymaq. Para cezasıları. Para ceza. Soñ on sekizinci mayıs ya da başqa öyle künlerni dua etmege, bu, misal, bizim Qırımtatar medeniy merkezde dualar ötkeze edik. Öyle işte, öyle merasimler ola az-maz. Siznen subetleşmege azırlağanda internette Bazı malümatlar qıdırdım ve bilgenime köre, sizge kelip çoq intervyü alğanlar, em de Odin plüs odin telekanalı, Ukraina telekanalı ve böyle yerli çoq telekanallar kelip intervyü alğanlar sizden. Pek meraqlı men içün, neler olar sizden soray, ne olarnı meraqlandıra? O zaman olar kelgen zamanlarda men tek başladım çalışmağa ve olar mında kelip qıdıraylar kimden intervyü almaq, öyle, çünki nasıl mında kelgen insanlar, qırımtatarlar nasıl alda yaşaylar, Nasıl çalışalarmı, çalışmaylarmı, nasıl bu cemaatnen nasıl alâqalarda bulunalar ve böyle telekanallarda kelgen ediler ve birinci sualleri olar edi, ne içün siz çıqtıñız, o zamanlarda, o zamanlarda kerçek öyle edim, öyle anneksiya kerçekmi, kerçek degilmi, öyle zelönıy çeloveçki Bar edimi, yoqmı, öyle sualler, çünki olar bilmey ediler doğrusından. Ekinci taraftan, nasıl siz yaşaysız, ne qadar sizde bala bar, nasıl siz yetiştiresiz ve patsientler içün nasıl, patsientler kelemi, kelmeymi, öyle sualler işte. Ruslan ağa, asıl da tiş dohtorı olmaq içün qaydan istek peyda oldı? O vaqıt siziñce bu prestij iş edimi ya da qayda para çoq qazanmaq mülkün edi ya da böyle insanlarnı tedaviyleştirüv meselesi siz içün böyle müim körülgen edi? Aslında, ana-babam ya da ecdatlarım aslı ekimler yoq edi. Amma men yaşlıqtan ekim olaraq bildim, öz-özümden ve bu menim istegim, ana-babam istegim. Ve men birden ekim olaraq istedim universitetke kirmege, amma başqa bir fırsatnen faydalandım. Maña bir böyle fırsat, şans oldı, imtiansız kirmege tiş ekimi fakultetke ve men Kirdim imtiansız, tek suhbet oldı işte, sobesedovaniye. Alhamdulilâ ve. Ya ne içün? Men mektepte oquğanda bazı olimpiadalarda iştirak ete edim ve bir öyle olimpiada oldı ve men birinci yerim aldım Ukrainada ve maña bir kâğıt keldi, İmeyete pravo postupit po sobesedovaniyu Vot taki taki vuzı da. Ve men bu dokumentlerni ketirdim priyomnıy komissiyağa ve olar aytalar, bar stomatologiya fakultetke. Men dedim, ya nasıl men baramadım, men. Öyle hirurg isteyim olmağa. Nu, Çelüstno-litsevoy hirurg olacasıñ, dep, Parень, u tebâ veter golove, dep, öyle olardan bir ne çıqtı. Ben, men eki kün tüşündim, ana-babamdan soradım, ne yapayım, olar, ne yapsañ yap, seniñ işi. Ve böyle qararğa keldim, stomatologiya fakültetke kirmege ve kirdim, alhamdülilâ, bitirdim ve şimdi men tiş ekimim. Şimdi ise biz Lvov şeerinde siziñ böyle stomatolog kabinetiñizde bulunamız, mında çalışasız. Asıl da Lvovda bir kimseni bilmeyip, bağlar, böyle bir şey olmayıp nasıl sizge Fırsat çıqtı da, öz işiñizni devam etmege mında. Ebet, bu pek qıyın edi. Çünki patsientler yoq, tanışlar yoq. Amma men Qırımda öyle şahsiy çalışa edim, şahsiy litsenziyam bar edi ve mında öyle, öyle de tüşündim, öyle çalışmağa. Ve böyle bir qararımda oldım, başlamaq kerek, bir şeyler yapmaq kerek, çünki qorantanı baqmaq kerek, inkişaf etmek kerek, ya da çeburek pişirmege, ya da öz zenaatınen devam etmege. Ve, alhamdulilâ, öyle şey başladıq. Evim yanında bir kabinet bar edi, men kiralı Bu kabinette eki odalıq vardı. Bir odanı kiralı aldım ve onıñ içinde başladım çalışmağa. Bir yarım yıl içerisinde çalıştım anda ve kliyentlerniñ çoqlaştı. Başta kimse yoq edi ve men darqata edim özüm vizitkalarnı. Likar stomatolog s Krımu degen şey yazdım. Ve insanlar soraydı, a siz kimsiz, neredensiz? Ve birer-birer insan kelmek, kelmege başlay ediler. Ve onda, o insanlardan soñ başqa insanlar kelmek, kelmege başlay ediler. Ve birazdan soñ men şu kabinetten çıqtım ve yañı yerde, yañı ofis kiralı alıp, yañı, bu yerde, yañı oborudovaniye alıp, O zaman borcqa aldım, amma episini berdim. Mında başladım çalışmaya. Apaynen beraber biz çalışamız. O da tiş ekimi. Mında bir spetsifik region, çoqusı ukrain tilinde laf eteler. Ve maña biraz skuç edi ukrain tilinde laf etmege, çünki men öyle o qadar bilmey edim, Qırımda öyle ögretmeyler. Ukrain tiline, amma men avesligim bar edi ukrain tilinde laf etmege ve men başladım er patsientnen öyle laf etmege. Olar deyler, rusça aytıñız, biz añlaymız, amma men aselet ukrain tiline ögretmek içün olarnen tırışa edim. Çünki bu ürmet, men olarnıñ tiline ürmet etem. İş işlemek başlağan soñ patsientler yoq, Bu bir taraf. Ekinci taraf, boş olğan vaqıtta ne yapayım? Men öz bilgilerim yükselttirmek içün tırışa edim. Başladım oqumağa öz zenaatım içün, onı zemaneviy kitaplar ve Onıñ teren añlaması. Ve mında Lvov bir ğarp Ukrainadaki bir merkez, Kiyevdaki mümkün demege. Ve çoq insanlar mında keleler, lektsiyalar bereler, kurslar çeşit türlü. Ve kimerde-kimerde bara edik apaynen beraber anda oqumağa bu kurslarnı. Ve şu meslekte, şu zenaatta dan implantatsiya ögrendim mında ve ortodontiya, öyle breketler mında ögrendim, keñleştirdim işte öz bilgilerimizni. Ve şimdiki zamanda patsient eger otursa, Er türlü problemalarnı çezmek İmkâniyetiñiz bar endi. İmkâniyet bar, e. Amma balalarnı, küçük balalarnı endi baştan tedaviy ete edim, amma şimdi tekaran qıyın maña, çünki olar öyle oturmaylar yahşı ve maña qıyın. Onıñ içün şimdi olarnı tedaviy oğraşmayım olarnen. Er vaqıt meni böyle bir sual meraqlandıra edi, nasıl da evelden insanlar tişlerini nasıl baqa ediler, nasıl tedaviy ete ediler, çünki o vaqıtları ne tehnik, ne bir şey yoq edi, amma bir plomba qoymaq bile çareleri yoq edi. Bu mesele evelden nasıl çezile edi? Tiş ekimleri asıl bar edimi? Elbette. Nu, birincide men bellesem, evelâ insanlarnıñ tişleri başqa edi, çünki bu müçe çalışa edi. Çünki olar aşay ediler, öyle kemikler, öyle qattı şeyler ve olarnıñ bir fotoresimine men baqtım, aborigen öyle adaleleri ve çaynağanda onıñ boyun adaleleri, etot, şeynıye mıştsı, da, rabotali, to est nastolko vot oni jevali, da, ve bu tişler çalışsa, olar hasta hasta olmaylar, men belesem. Demek, qattı aşlar, yemekler aşamaq tişler içün faydalımı? Faydalı, faydalı, çünki neme Qan damarlarına qan kele, öyle kak trofika deyler, pitaniye da. Men belesem, bu yahşı da. A şimdiki zamanlarda insanlar öyle başqaca aşaylar, aşlar episi yımışaq, soñ çoq tatlı şeyler aşaylar, o tekserüv ete, bozalar tişlerini. A eger nasıl, nasıl biz ögrendik nemede, universitette, tiş ekimi yoq edi, tek ana o berber, tsirülnik aytalar, tsirülnik, o eger kerek edi tişini aldırtma, öyle Ondayın bir şiptsı u nih bıli, klastıy degen öyle şey, şeynen çeke ediler tişlerini. Tişlerini berberler baqa edi? Berberler baqa edi. E, amma nasıl oldı, bizim halqta men bilmeyim. Ve bir şey aytmaq isteyim, bizim Peyğamberimiz profilaktika zabolevaniy stomatologiçeskih Seyças, şimdiki zamanda aytalar, o aytı, misvak fırçasınen temizleñiz tişlerni. Bu prototip, şimdi zubnaya şçötka, evelâ misvak bir tayaqçı. Ve o zamanlarda musulmanlar, demek, bizim halqımız, men belesem öyle de, tişlerin temizley ediler. Ve şimdiki kak rekomendatsiya nomer odin, bu tişlerni temizlemek eki kere künde. Misal olaraq, plomba neden kelgen bu söz plomba, bu plümbum degen svinets. Plümbum o takoy legkoplavkiy metall, da, Demek, onı qızdırıp, anda töke ediler. Töke ediler, onı toldurmaq içün, ağrısı toqtatmaq içün öyle töke ediler. Nasıl yapa ediler, Alla bile. Amma öyle işte bar, ondan çıqtı bu söz, plomba. Şimdiki zemaneviy vaqıtte halqta böyle sağlam tişler az. Evelsi öyle problemler olmağan olsa, şimdi endi daa bizim yaşlığımızda bile öyle problemler yoq edi. Şimdi eki yaş balanıñ bütün tişleri çüre. Bu neden bağlı? Demek, ne biz böyle yañlışıp yapamız da, tişlerimizniñ vaziyeti böyle pek. O, bar öyle yerli faktorlar ve umumiy faktorlar. Eger umumiy faktorlar baqsaq, O, vitamin yetişmey, yetişmeyim. Nasıl hamile olğanda bizim anamız ne olğan edi, bir hastalıqlar ya da ne aşaydı, çünki Demek o soñ balasına tesir ete. Ebet, onı da bala içinde olğanda onı tişleri başlay öyle nasıl bür, kak poçka, da, Zakladka, da, vot eto, zubov o zamanlarda ola. Ve eger hamile olğanda bir şey tekserüv etse, soñ bu tişler zayıf ola, zayıf ola. O birincide. Soñ bala birden süt başlay. Aşama, anasını emmege. Amma eger, misal, çoq öyle, kak eto, smesi, da, moloçnıy smes bereler balalarğa, öyle bir termin bar, butılıçnıy karies degen. Da, eger çoq tatlı şey olsa, ya da sütlü şeker, moloçnıy sahar, ya da başqa türlü, misal, bir şıralar içinde şeker bar. O şeker eger tişlerge tüşse, o çoq zarar ete. Ve bu balalar küçük olğanda olarnıñ tişleri ğayıp ola. O butılıçnıy karies deyler. Ve çoq tatlı şeyler aşaylar. Bizim küçüklarımız peçenkalar, konfetler, o er şey zarar tişlerge. Ve eger deyim biz olarğa o şeyni bersek, bizlerden temizlemesi, olarnıñ tişlerini temizlemesi, çünki yapışa qala o er şey, peçenkalar, konfetler ve ğayıp eteler olarnıñ tişlerini. Mında böyle sual peyda ola, demek, ayta bilesizmi bizge tişlerimiz içün eñ zararlı şeyler, neden vazgeçsek daa da yahşı olur edi? Eñ zararlı bu şeker ve şekernen bağlı şeyler. Onıñ ekincisi bu yapışqan şeyler. Misal, şokolad zarar degil, amma eger bu başqa konfet, tam, karamel, o zarar, çoqça zarar. Ve tişlernen çalışmaq kerek, çaynamaq kerek. Çaynamasañ, problema ola. Soñ Çayqamaq kerek ve temizlemek, yahşı etip temizlemek kerek. Ekiden çoq, misal, er vaqıt aşağandan soñ temizleseñ fırçınen, pastanen, o yahşımı ya da çoq kerekmey temizlemege? O, men bellesem, pasta bu esas şey degil. Esas şey bu şötka. Öz protsess, temizlenüv. Şötka, temizlenüv. Çünki o yardım etken şey ve biraz öyle marketingovıy hod, da, nasıl öyle. Amma, misal, beş kere de mümkün temizlege de, ondan da ziyade, amma temizlemek yemekten soñ, yemekten soñ. Demek, aşnı qalğan şeyleri E, aşnı qalğan soñ. Ve, misal, öyle, nu, jevatelnıy rezinka ne içün? Çoqça öyle tükürlik olsun dep ve temizlemek içün. Çıqsın er şey bunda olğan, öyle maqsadınen onı uydurdılar. Nu, uydurdılar, elbet. Eñ güzel tişlerimizni nasıl şekilde baqa bilemiz, ne yapmaq kerekmiz? Birincide, yaşlıqtan kerek öyle bir qaideler yapmaq, eki kere künde tişlerni temizlemek, saba qavaltıdan soñ ve aqşam Yatmadan evel. Çoqları şimdi saba turğanen temizleyler, soñ aşaylar. Demek, eñ başta aş, aşap soñ. Eger biz gecesinden aşasaq, soñ temizlerik. Amma temizlemek ne içün? Anda bir şey qalsa, onı çıqarma. Birincide. Ve ana-babalarnıñ maqsadı, bu balalarğa onı qaide öyle olsun dep. Ve on yaşınacek aftada bir kere eñ azdan kerek ana-babalarğa kelip daa temizlemege. Çünki olar añlamaylar öyle ve ana-baba baqa, ana, bar, temizlemek kerek. Çünki biz bilmeyik, nasıl olar temizleyler. Eger o qalsa, soñ bütün iş, bütün yaşayışke o qalacaq, o alışuv. Ekincide, men ayttım, çaynamaq kerek tişlernen. Üçüncide, böyle tatlı şeyler ya da uzaq olmağa kerek, ya da olardan soñ yemekten temizlemege, çayqamağa suvnen, öyle. Ve tiş ekimige konsultatsiyağa barmağa kerek, profilaktika. Nasıl? Yarım yılda bir, bir kere eñ azdan. Çünki öyle bir ola kariyesler gizli. Biz bilmeyik, barmı, yoqmı, amma tiş ekimige barğan soñ. Olar köreler da, ya da böyle bir başqa türlü tam rentgen yapalar, öyle şey. Demek, vaqtınca problemler olsa, olarnı birden tapıp. Vaqtınca. Eger, eger öz vaqıtte problema çezilmese, soñ tişin qorçalamaq içün daa çoq para kerek olur ve daa qıyın onı qorçalamaq. Çoq böyle sualler eşitken edim qadınlardan, hamile olğan vaqtında öz tişlerini saqlamaq içün ve doğulacaq balanıñ tişleri sağlam olmaq içün nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Hamile olğanda kimisi qadınlara öyle Kariesler ola ve olar bilmeyler ne yapmaq olarnen, çünki olar bilmeyler neden teksürüv olacaq, olardanmı ya da anesteziyadanmı ya da başqa şeyden ve olar qorqalar. Men bilesem qorqmaq kerekmey bu şeyden, tiş ekimige barmaq kerek, emanet etken tiş ekimige ve men Alam öyle qadınlarnı ve biz añlaşamız, yavaş-yavaş yapamız tişlerni. Çoq bermeyim öyle anesteziya, amma bu anesteziya zarar etmey. Olarğa da, kelecek, çıqacaq balağa da zarar etmey bu anesteziya. Eger olar tedavi etmeyler, bu bundan zaran, zarar çoqça ola, çünki Onda bakteriyalar ola. Bakteriyalar bütün vucudımızge teksürüv eteler ve bizim balaçıqlarımızğa içinde olğan oğa da mümkün dese teksürüvi. Bu birden. Ekinciden, bu hamile qadınlarda başqa türlü gormonalnıy fon, Başqa türlü kerekli şeyler kerek, vitaminler, mikroelementler, onı ebette aşamaq kerek. Ve birinci yerde bu vitamin D üç ve kaltsiy, olarğa kerek. Amma bu şeyler öz ekimnen keliştirmege kerek, o nasıl dozalar olur, olacaq, nasıl vitaminler, çünki farqlı ola diagnozlar. Daa soñ ola hamilelerge kerek bu virus hastalıqlardan tekrar uzaq olma, çünki virus hastalıqlar çoq zarar etmek mümkün bütün olğan içinde balalarğa ve tişler içün. Ve eger, deyim, bazı preparatlar olar içseler, bu preparatlar, misal, tetratsiklin, o tamam tişlerge teksirüv ete. Tetratsiklinoviy tişler öyle bir slovosoçetaniye bar, öyle söz. Ve bizim baqqan teleseyircilerimizge, vatandaşlarımızğa ne tiler ediñiz? Allah Taalâ bu zulümliliklerden bizlerni qorçalasın ve serbest yaşamağa nasip etsin. Bizim zindanlarğa oturğan vetandaşlarımıznıñ çıqsınlar öyle nasip etem. Ve öz horantalarınen öpüşip, öyle oturıp şen Alla nasip etsin. Ve Biz sizlernen berabermiz. Mında Lvovda oturamız, başqa yerde biz bir halqmız ve bütün olğan şeyler, Qırımda olğan şeyler, bu bizim yüregimizde. Ve öyle bir şey isteyim, bir birleşsin bir halq ve bir yerde Qırımda öyle bahtlı yaşasın dep. Allah tez vaqıtta epimizge qaytıp, öz ana yurtumızğa anda saip olaraq yaşamağa nasip eylesin. Amin. Çoq sağ olun, Ruslan ağa, pek meraqlı subetimiz oldı. Allah işleriñizde yardımcı olsun ve, aytqanım kibi, tez vaqıtta Kiyev olsun, Lvov olsun, Odesa olsun, episini qaldırıp öz evlerimizge qaytayıq, Allah nasip eylesin. Amin, amin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugünki nevbetteki Taqdir yolları programmasınıñ musafiri tiş ekimi ve faal Ruslan Ramazanov bulundı. Eyliklerde körüşeyik.